Pamiarsa, ngeninin indik vaksinasi, juru bicara vaksinasi Kementerian Kesehatan, Dokter Siti Nadia Tarmizi maosang, penyiagayan vaksin kadadosang silih tunggil cara manggihin anceng vaksinasi 100 yuta dosis suntikan. Asapunika taler prakanti kasarengin makudang-kudang baga, patut polih sokongan sajeroning ngwantu pamargin vaksinasi. Mungguh ring gatra atau virtual, Dokter Nadia nlatarang daweg Januari kantos Juni, wilangan vaksin sane katrima sayan nincap. Ring bulan April naenin mungguh ring 2 yuta miwah Juli kantos 40 yuta. Raris ring Juli ngantos Agustus, Indonesia nerima makatah 50 ngantos 65 yuta dosis vaksin. Wilangan vaksinasiipun sayan nincap, punika mawinan patut digelis kawedar antuk nagingin anceng vaksinasi. Vaksinasi mabuat pisan nyayubin krama, mangdane nenten sayan rahat pet prada keni panglalah COVID-19. Punika mawinan vaksin dahat kabuatang mangda krama sida mamargi sinarengan sareng virus corona tur nglaksanayang sima dresta anyar antuk setata disiplin nglaksanayang protokol kesehatan, utaminipun nganggen masker. Pastikan kelompok-kelompok rentan dapat memperoleh vaksinasi. Selalu patuhi protokol kesehatan. Ingat, penurunan level bukan berarti mengendorkan protokol kesehatan. Selain itu, mohon dukungannya untuk kegiatan-kegiatan dalam upaya memutuskan penularan seperti mengikuti dan bekerja sama dalam upaya pelacakan kasus kontak, karantina, testing, dan isolasi. Seperti tadi yang disampaikan Dokter Reza, bahwa total dosis suntikan Indonesia saat ini sudah di atas negara Turki dan berada di bawah negara Jerman. Per kemarin malam, tanggal 31 Agustus, jam 9 malam, kita telah menyuntikkan lebih dari 100 juta dosis vaksin COVID-19, yang merupakan kombinasi dosis 1, dosis 2, serta dosis ketiga tambahan bagi tenaga kesehatan. Kita ketahui laju suntikan meningkat 10 juta per 10 hari sejak bulan Agustus 2021. Dokter Nadia ngawewegin, sajeroning utsaha digelisang program vaksinasi, pemerintah taler nyerengang angganing TNI Polri, BUMN, swasta, organisasi masyarakat, saha organisasi keagamaan antuk sinarengan nyokong pamargin vaksinasi tur mungkah malih genah sentra vaksinasi. Dane mapangapti, anceng pamargin vaksinasi majeng 800 yuta penduduk Indonesia sida digelisang kapanggih. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.